«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Божья. Хоҙай. Божья помощь. Хоҙай ярҙамы. Божья помощь. Хоҙай ярҙамы. Власти Башкирии надеются на Божью помощь, чтобы не повторить ситуацию с ценами на тепло. Йылылыҡҡа хаҡтар менән хәлде ҡабатламаҫ өсөн Башҡортостан власы Хоҙайҙың ярҙамына өмөтләнә. Власти Башкирии надеются на Божью помощь, чтобы не повторить ситуацию с ценами на тепло. Йылылыҡҡа хаҡтар менән хәлде ҡабатламаҫ өсөн Башҡортостан власы Хоҙайҙың ярҙамына өмөтләнә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».